Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, imana mga ramoti ati-ati doho pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday manginang, salam sunedesis. Saya didongani asin rohani Tuhan tamahamu saluhut na. Dan selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah hari ini. Tuhan memberkati selalu manginang. Dan bagi yang tidak bisa beribadah entah karena situasi dan kondisi kehidupan, tang yang nami totong tuhatta na maroro daging nang totimuna. Amanginang di minggu nago las niroha di minggu padua hodung Epipanias, barita nauli tuhita Johannes sada aya 40 sahatu 50 sada, songono mahatana. Torang niarinai di nanaing laho ibana tu Galilea, Jupang sama si Filipus, dungi didok Jesus mamad do ibana, ihuto maahu. Alai sian Betsaida do si Filipus ima hutan ni si Andreas dohot si Petrus. Dapot si Filipus masih Nathanael, jadi didok mamad do ibana. Nunga jupang hami ibana na nidok ni si Musa di surat patiki, jalan na pinabuan ya kapanurirang. Ima Jesus anak ni si Joseph na sian hutan Nazaret. Dungi didok si Nathanael mamad do ibana. Tung terbahen marona dengan sian hutan Nazaret. Jadi didok si Filipus ma Roma ho marnida. Dida Jesus ma si Nathanael Roma nopo ibana. Jadi didok mataring tu ibana. Om masada halak Israel nasi tong na somar pangasi di bagasan. Ninna si Nathanael mamad do ibana. Sia dia ditadahoau. Dungi dia lu si Jesus maibana. Wida do ho uju ditoruni hau arai ho. Adorang so di jou si Filipusido pe ho. Dungi na si Nathanael ma mangalusi ibana. Guru nami, hodo anak ni debana, hodo raja ni halak Israel. Dungi na Jesus ma mangalusi ibana. Ala hudok tu ho. Wida ho ditoruni hau arai ubahen na porsia ho. Idaw mo dope na sumurung siya ni. Laos din nama, tutusi tutudo na hudokot tuhamu. Idaw muna do mukap banua gijang jalamanaik mijur akas suruh-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai. Demikian firman Tuhan amanginang di minggu padua hondung Epipanias sadarion di patarida hot tuhita songo dia asiniroha ni debata marhiti Jesus Kristus. Na dipapatar asini rohani debata hadirion ni Jesus Kristus merhiti si sianna si Filipus dohot si Nathanael. Amanginang minggu padua hondung Epipanias manang hapapatar sadarion manaringoti taringot tu hapor siaon meradopon Jesus Kristus naung roh tumopot hacol maun. Na parjolo amanginang nanaing si hanguluhonot ta siya turpuhon roh Jesus laho mangalului manang laho mencari atau memilit si siadna. Jupang sama si Filipus dungi didok Jesus matu ibana ihuton maau. Mangihuton barita nauli sadarion laos dihuton si Filipus do Jesus Kristus Tuhani. Dungin didok mamusia tu si Nathanael. Nunga huida hami na nidok ni surati do na nidok ni akapanurirang. Alai rosi Nathanael. Tung terbahen marona dengan sian hutan Nazaret. Ido respon ni ibana na parjulu. Amanginang nunga patara sinirohan ni debata tu hita marhite Kristus Jesus Tuhatai. Naung tapestahon jalan waing liturgi ni huriata mangodolhon hapapatar. Nunga patar asinirohan ni debata marhiti Jesus Kristus. Jalanunga taridai di perdalanan ni haporsiota. Ibana do Kristus Jesus anak ni debata namate humokko pita halak perdosa nadangolo. Adong dua respon nanaing sipa husor-husor honota songon halak na porsia hita yang mengaku percaya kepada Kristus. Respon Filipus, begitu Yesus berkata, ikutlah aku, ihutom mau.
lihuton si Filipus do ibana. Respon na paduahon si Nathanael tung tarbahen ma rona dengan sian Nasaret. Ido didok ibana. Alai dung didok Jesus huida do ho uju ditorni hau arai ho adorang so di jo si Filipus ido pe ho. Dunginin na si Nathanael ma mangalusi ibana. Gurnami hodo anak ni debata hodo raja di halak Israel. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, kita bukan mau memilih atau mau mengatakan respon mana yang lebih baik dari kedua respon ini. Toh, Filipus dan Nathanael sama-sama merespon panggilan Yesus dengan baik pun berbeda ekspresi. Nah, molo tarajumido songon si Filipus sita di perdalanan ning uluton. Amanginang manotong mahita mangihuton Kristus Yesus. Ahape na masa dingulum. Ahape noeng nania dopammo. Arsak akaparukilon sita onon nang las ni roha. Manotong mangihuton Yesus Kristus. Unang alanya kaparukiloni gabe sumurut hapor siomu. Jala unang alanya kasilas ni rohai. Gabe lupa ho maradopod debata hape targoar maho halak na porsia di Yesus Kristus. Apapun yang terjadi, dimanapun, bagaimanapun situasi hidupku, saya tetaplah pengikut Kristus. Amin. Itu respon Filipus amanginang. Berbahagialah kita kalau kita mengaku bahwa kita seperti Filipus yang merespon hapapatar penyataan Kristus dalam kehidupan kita sehingga iman kita semakin bertumbuh dan mengikut Kristus. Respon yang kedua adalah Nathanael. Amanginang terhira songonima sautik persamaan ni evangelium do epistel sadarion. Si Samuel nasora manadda dope dihadirion ni Jehovah di epistel sadarion. Sappe tolu halima digora ibana dungi Roma si Eli di dokma. Molo digora ho dokma disod doau mananginangi doau naposobon. Amanginang Nathanael menyatakan demikian karena memang seperti yang dikatakan oleh Kristus Yesus. Odo hala Israel nasitong dangadong marpangasi di bagasan. Artinya Nathanael meresponnya dengan molo didok noaing omana langsung ceplas-ceplos saja manginang to the point. Bahwa memang kenyataan demikianlah sejarah yang terjadi pada masa itu. Tung terbahen marona dengan sian Nasaret. Dia begitu jujur. Dia langsung to the point. Tidak ada kemunafikan dalam dirinya mengenai hal itu. Lalu ketika Yesus berkata, aku telah melihat engkau di bawah pohon ara sebelum Filipus datang. Maka dia pun berkata, engkau adalah anak Allah, engkau adalah Raja Israel. Songo topik ni minggu tasadarion, Yesus dua anak ni debata jala Raja. Amanginang, apakah kita mengaku seperti respon Nathanael ini? Silahkan memilih manakah dari kedua hal ini atau ketiga hal termasuk epistel Samuel yang merespon panggilan Allah. Bapak Ibu Saudara-saudara, ketika Tuhan telah menyatakan kasih karunia-Nya di dalam Kristus Yesus, bagaimanakah respon kita? Apakah kita juga merespon seperti yang dikatakan oleh Nathanael? Ketika kita melihat asini rohani di bata dinguluta, apakah kita langsung berkata, ya Tuhan, engkau adalah Allah dan Raja? Apakah kita langsung merespon, terima kasih Tuhan atas semua berkat karunia yang telah engkau berikan dalam kehidupanku? Bapak Ibu Saudara-saudara, Yesus adalah Allah. Yesus adalah Raja yang telah menyatakan diri dalam kehidupan kita orang berdosa. Mari respon dengan baik, tanpa diiming-imingi oleh berkat melimpah, tanpa diiming-imingi oleh
bukti yang memang harus dilihat oleh mata kita sendiri. Sebab Yesus juga berkata kepada muridnya, berbahagialah yang percaya pun tidak melihat. Bapak Ibu saudara-saudara, mari kita respon penyataan Allah di dalam Kristus Yesus melalui Injil hari ini. Dalam keluarga, dalam kehidupan bermasyarakat dan juga bergereja. Hendaklah respon yang baik dari kedua murid Yesus hari ini terpatri dalam kehidupan kita. Kita tetap percaya kepada Yesus yang adalah Raja. Kita tetap setia kepadanya. Apapun yang sedang terjadi dalam kehidupan kita. Katakanlah, ya Tuhan, aku percaya. Ya Tuhan, Engkau adalah anak Allah yang maha tinggi. Tuhan memberkati amanginang di pasu-pasu Tuhan tamahamu saluhukna. Dawi nami tuakan nahin naholongan di dia pihamu nuahing maringan. Amin diperbadiai dipatasi pardamai mahamu gabi sundengkan. Jadi ramoti marohan ang pikiran muna iya sohasurahan saharo di haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.